Me oleme kogunenud täna siia, et panna küündlad ja avaldada kaastunnet kõigile, kes on kuidagi seotud kõigi ohvritele ja ohvrite perekondadele Prantsusmaa paar päeva tagasi toimunud terrorirünnakuga. Ja siin on üllatavalt palju inimesi kohale tulnud, et me tegime ka ürituse Facebookis ja seal oli peaaegu et 300 osalejat ning samuti me kajastasime seda Postimehes, kus nagu näha on ka tulnud inimesi, kes ilmselt ei oma Facebooki, nii et me oleme väga, väga õnnelikud, et nii palju on toetajaid sellisele hirmsele sündmusele. Ja me omalt poolt muidugi tahaksime ka öelda, et me loodame, et midagi sellist ei juhtu kuskil meiega ega meie lähedastega, ega loodame, et edaspidi läheb kõik hästi.